Pankaj Jain akulat kangkirdam pen banghini police arideng kachingnang atum aphan lopon-etlo. Pini Ningkipung arat Pankaj Jain akulat kangkirdam ahut Khelan Rongpi pen Debo Teron atum aphan police atum nepponlo. Bonta arni kangsam penang an apor porphai throksi apor malom police arideng kachingnang Debo Teron pen Khelan Rongpi atum aphan pajokponthulo. Police station pen nangkebar ahut Surjya Rongphar go back, Surjya Rongphar aphan EM arpu pen pason nangji pu kehang kasarlang hangjo pusi birta longpon. News report, Birta Live. Si amutpi abangke pini langnang pulotangte pini inut abepari. Neli ke businessman pu ta pupe, neli ke contractor pu ta pupe, neli ke chini ke inut abepari. Angtan pen kelang inut abepari chotsi, inut abepari si pini angton Karbi Anglong arat aphan pini langplotsi, anar erdang si pini amethang aning kehang ateng, inut Pankaj Jain pu laso bepari abang, amethang aning kehang ateng abang, amethang komat aphansi office kapadoji ma kapangniji ma halaso aning apun keplengple kechokche apotsi pini abangke anar erdang office ingni voi apotsi office ingkirchek. Laso ingkirchek pen komatlo katherak nangke, komat aphan nangkelang, ladak ke council aphan langplotlo pini, CM ta langplotlo, EM ta langplotlo, pini MAC pini angkangpi Karbi Anglong arat aphansi pini langplotlo. Lasi, laso along abang itum ke pini dak hithi along damlo hadak pini mase hithi along pini longni longthom kulat dosa pini pachingkircheklo, klardak alamlo. Klardak alam abangke comment rat ahongjai, kopi apotsi office kangkir ma, kopi apotsi kangkir, kosonsi kangkir lapen laso kechokche kopi ke halaso abang lam klar abang jongsi amethang chipidak detik, diya kachohang abang lang lam klar chipi detik abang ladak abangke o kulat ke chingpu longle pusi hadak abang pulo. Lapen anparta me jongsi ahok ahak pulotangte aphong aphong lo pu, pini komane inut abepari, inut jongjong abepari si pini Karbi Anglong arat aphan jongsi pini lapuson langplot pensi anar erdang office jongsi ingkir klak hai pulote klardak alam konat ma kachechong lam klar aphong aphong de pu, jongsi laso lam klar diya chohang pen jongsi rat aheng lam klar chipipe pulote konat ma kachetong laso bepari aphan hadaksi kecheng arjabi. Konat ma kachetong. Lapen anparta me ladak pen katherak thumi menai abangke pini inut so-arlo apiso abangke inut Karbipi, Teronpi pusi pu ho. Teronpi me Kropi, Kropi. Halaso pini si pini abangke komane keche kebe pa Karbipi an chepachorloksi pini halaso Karbipi, halaso Karbi adon arap atumsi pini abangke Karbi hijan pini nangchetheng nangchechok aphan abor-i. Pini aphan nangpatherak, pini aphan nangkejongdun, pini kulat kangpu along ta pini nangchejokdun, kalili kalanglang nangningjedun, arong nangchepidun. Lasi, laso abang aphong aphong lapen council kachari atum kai ningje bom pi bola pini implement menet ke. Pini ladak council secretary atum pini kulat dan ke kunat ke diwet ke lasi. Komatne a-Karbipi jongsi pini non-tribal aphan kedo pulotangte pini tribal a-rights ke halaso arni pen masi pini avedet nangpo. Lake council atum lake, uthana ke prabang ke laso abangke nanglitum isi order pu ma pu, circular pu ma kopi ma labangke council pen non ma labangke cheparai sira koi. Non-tribal aphan jongsi komane a-Karbipi jongsi dokok pulo pulotangte halaso arni pensi ST a-rights mane tribal a-rights mane inglong aso a-rights abangke halaso arni pen masi labangke kangthan longlelo. Non langnang pulotangte longle chiri pharo kola dak kedo laso Pankaj Jain komat menlo inut Karbipi amen. Business establishment komat menlo do inut Karbi amen tame amonit komatlo, Karbi Anglong amonit ma kali ho amonit. Nelitum komat akhai pini ladak langnang pulotangte medical department along, dak health and family welfare, ladak medical department along angton medical staff atum ta CM aphan apherere, secretary aphan apherere, nangli EM aphan apherere, kaphere ma aphanlo pulotangte Pankaj Jain aphansi kaphere. Pankaj Jain aphansi kaphere. Lasi laso along abang langnang pulo pini ladak abangke Surjya Rongphar kehai ke alangli medical department along pini alangli abangke inut in charge lo, inut EM lo. Pulotangte pini Surjya Rongphar kehai abangke toi ma alangliphan. Surjya Rongphar atoi ni pen na, atoi ni pen pini Pankaj Jain lapuson Karbi akhei aphan kelang aphan lapu kelang aphan. Lasi ami yo বাৰম্বাৰ কৈছো, পংকজ জৈন এজন বেপাৰী হয়, তেখেত বিজনেছমেন বুলি নকওঁ, এজন কণ্ট্ৰেক্টৰ বুলি নকওঁ, আৰু তেখেতৰ নামত যিমানখিনি কণ্ট্ৰেক্টে হওক বা ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন, যিমানখিনি কাগজ পত্ৰ, মেডিকেল ছেক্টৰ যিমানখিনি আছে, সকলোৱে কেঞ্চেল হ'ব লাগে। আৰু যেতিয়ালৈকে স্পষ্টীকৰণ আৰু ক্ষমা প্ৰাৰ্থী নিবিচাৰে, য'ত পংকজ জৈনক লগ পাম, তাতে কিন্তু চৰিয়াই মাৰিম, তাতে লাত মাৰিম কিন্তু। Laso abangke aphong aphong itum chechakche, ladak ini Pankaj Jain kali, jongsi ladak jodi এজন আলহী হিচাপে কাৰ্বি আংলঙত আহিছে, আলহী হিচাপে থাকে, আমি আমাৰ লগতে মানৱতাৰ প্ৰতি আদৰ্শ আছে, হিউমেনিটি আমাৰ মাজতে আছে। কিন্তু সেইটো নহয় যে আমি আলহী হিচাপে গ্ৰহণ কৰিছো বুলি যে আমাকে আপোনালোকে জোৰ জবৰদস্তি দমন কৰিব, আমাক ঠাট্টা কৰিব, আমাৰ ওপৰত অত্যাচাৰ চলাব, সেইটো আমি কেতিয়াও ধৈৰ্য নকৰো। কৈ আহিছো, আগৰ কাৰ্বি নহয় এতিয়া। বৰ্তমান যুগৰ কাৰ্বি, নতুন প্ৰজন্মৰ কাৰ্বি এটা বেলেগ কাৰ্বি হৈ আছে। Lasi আমি কৈ আছো, lapen medical sector along council kachelong ke lo ladak abangke trading license abang non alangli pen calculating abang lahai komat Karbi amen chine pine chine labangke angton inquiry do nangji, angton cancel nangji, lapen anparta me medical department along pini nangli registration pen chenglok, pini lang nangpanik maximum ko-an le crores crores ko-an ma tangka ke angton Pankaj Jain si pari simdet pusi arjulong. Appointment ma aphansi pinai ma Pankaj Jain si kipi pusi arjulong. Ma aphansi sakuri pinai ma, ma aphansi transfer nai ma, ma aphansi promotion nai ma, angton ta Pankaj Jain si keklem klem pusi arjulong pulo pulo tangte. Pini EM konatlo kedo ke, pini CM konatlo kedo ke, pini council secretary pini konatlo kedo ke. Therak meme alam. Lapen anpar ketherak meme nai abangke amek kecharahi det nai abang halaso Karbipi abang kurpi. Karbi tahai. Pini inut a-Karbipi si, pini Karbi akhei dak Karbi Karbak aso vek si, pini abangke ladak pini Karbi atum methang aphan kacherai apor si pini abangke ephan achedan pensi, ephansi kalili kalang nang nangpaphu ephansi kabor-i. Komat hem sor chini. Lasi. Laso Pankaj Jain ta aphan laso Karbipi atum ta nanglitum ta, nanglitum ta therak noi. Katherak noi nang laso kro hem aso ta chinitha. Pini arni an pini asomar dolo laso Pankaj Jain apiso non laso kropi abang ta pini ahem chidun ne penan pusi chipu. Laso penan laso Karbipi pini laso Pankaj Jain ahem chepolo mani sidak. Arnisi ta pini anta Pankaj Jain ahem, hadak ahem binong kosonlo, komatlo kedo ke, kopulo kedo ke, pini arni anta ephong anta pini anta ponpelang. Pankaj Jain ladak laso kropi, laso Karbipi aphan ke-en ke, longle kenam pen business keklem pen, methang pari si aphan chot lasi, konat ma ketheklong ladak si kechingkar debi aphan. Lapen Karbipi ladak ephan nai chedongdun, ephan nai pu kopilo, ne penan pusi chipu. Nang penan pulo tangte nang penan ahem batai kono kachidun long ke. Nang penan pulo pulo tang nang penan ahem atum hadak komat matlo kedo ke ahem binong. Karbi Anglong sejak si ruchot ne penan pusi pu. Ladak abang nang khi nang dat nang chui pasi ladak abang cherai chot. Chetherak kathe cherak mek chepadotha. Komat aphan suba chiye pini kechok chiba chipuna Karbi hijan chesor sa tengtun chedong tengtun chipu tengtun te. Ta pini ni son son pini Karbi aphan nang langthrot si pini angton anal le abang office ingkir chek lata promotion ma aphansi pima. Ahokpet abangke Pankaj Jain aning kehang ateng abangphu aphan le pini promotion kipi kalidet. Ahokpet abangke accountant abangke ahokpet abangke Pankaj Jain komane abangphu amonit aphansi promotion abang hala aphansi accountant abang pamanji. Amat non abangke halaso Pankaj Jain aning kehang amonit abang longledetlo. Komane aning kaprek aphan pironglo, komane a-Karbi si longronglo, halaso aning kejangji apotsi anar lerdang office arlo inut officer ingni voi apotsi office ingkir chek. Lasi laso abangke anuttin a-Karbi tar chechakri lapen komane atum song keklem pen komane tangka sika isi ni keklem puk lagi ri nangpo to choklo. Rat asai keklem pule joi kekelo. Jangthu kethai aphan, monit kapangrum aphan, kecho kejun aphan joi keke nani ji ripo nangpo chinilo sitame. Song keklem pu amat la kali kalang la, nangli methang akhei, nang methang aharchi, nang methang aman pen chejorset, tangka ke-en halaso Karbi ta nangtum chepangthek tha. Amut pi ke la, lasi. Non ladak abangke. Kosen na pini abang bede ke apiso anung chepatujoi pateng lo bonte. Kali pini apiso anung chepatujoi lo. Chongrong lo ke. La-an ta kalilang, la-an ta kalilang, pini apiso nang-archak dunlo. Apiso nang-archak dunlo. Apiso pen anparta kaprek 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 a-Karbi atum aphan nangchetoi dunsi pini nangkerai dun. Pankaj Jain si pini komane a-Karbi aphan nangchetoi dunsi, ladak si ako ephan si ako nangpachar bo dun ephan si ako ladak angbong nangkejok thu. Lasi kilu komatlo. Halaso Karbipi dak kilulo, itum a-Karbi komane dak nangchejok na hala abang dak kilulo. Katherak atum thek, kamatha thek atum lapen kajongsi kachepathe thek abang pune non an apor kelam kecherok tok nangpo. Lasi amutpi abangke, ahithi kulat abang lake, netum tete arpu kedo kali dei. Karbi Anglong lo dak Diphu along song do-an atum ke lake, pini nelitum damlo ma, nelitum meleng samri hala kali. Diphu along hithi helat pivit pivar atum, song keklem atum, kaprek prek cherok tok abang putum dane hithi rak Diphu along pima cheplang ke anduti along arpu do. Litsong Rongphar le pini kejak kali mane Longkiri Timung le kejak kali mane Dison Tokbi le mane Angtong ti kejak kali. Karbi ese, Karbi pu inut a-Karbi pusi itum ke kopima aron re kacheplang nangkelang plot ongsi pini. Pini Diphu angkang lang abang angkangpi abangsi pari simthip, abangsi cherai thip. Lasi halaso abangke itum abangke komat kopi akhei ma hala pupe, kopi adhorom ma pi adhormo ta itum pupe, itum an kenai abangke ladak nangdui pu nangdo pamit. Jongsi nangthak-i pu nangthak pamit. Jongsi penap Jain Store kola jongsi chingha pedet kola ke nanglitum penap kachisong. Kali penap tame kangkirlo. Jongsi pini ingsamjin pen Jain Store family aphan than pamelo. Chingki chingvai klarkli tik ingsamsi tik abangke kulat chingpuri dei pupuelo. Lason aphi dan jongsi kroikre pulote lake Litsong Rongphar le lang pipin na komane abangphu ingti tiso ke bang pulo dak. Pini Longkiri Timung le vangvedet pusi komane ingti so bang, bang, akulat tong mane tong ke kiphi tong phi pone. Akulat tong harlong panong var pone bang phi tong le chinilo sitame rat maning kipung bang choteng nangne non apor ke. Halaso abang, lasi amutpi alam ke lahai helo. Pini medical employee driver inut kachepon. Anke inut bepari jot. Inut abepari. Inut abepari chotsi pini medical department along inut adriver aphansi pini Pankaj Jain si 24 into 7 ana office along office staff aphansi pini Pankaj Jain si biponkoksi lasi driver pinchongdet. Malo chokche ke. Komatlo ke chokche. Laso abang therak ni lake neli le ningje kali, Karbi Anglong along council kachari atum an anuttin abang pusi ningje nai. Mane non ta laso aphi ta mane mane ke la kachepabi pen adun keklim un atum dolang ma. Non ma mane mane adun ke pen atum dolang ma. Pini inut bepari chotsi pini office staff aphan si control. Ma aphan sakori pinai lasi control. Komat aphan ma EM aphan ta nelitum karjulong ateng bene. EM ta ma aphansi sakori pi ma ingvai longle. Kangvai ma lo Pankaj Jain si ingvai ta Surjya Rongphar ingvai longle. Surjya Rongphar ma aphansi promotion pi ma la ingvai longle. Karjulong ateng pule angton EM apet ta, EM anut pet ta, ahokpet abang Pankaj Jain si aning hangling si tokji hala si pi abang si karju thulong. Lasi lapu-an pin pulotangte pini Surjya Rongphar kehai ta, pini alangli jongsi arlo aho asong si keklemlo, khei aphan si kachesong abang pulo. Pini khei longri aphan kerai nai pu abang pulo. Ta pini jongsi Pankaj Jain pu aphi si pini kekam pulotangte halaso leadership aphan itum kopilo hokpo ke. Kopilo kamathapo ke. Pini jongjong Surjya Rongphar aphan ning oi lapen jongthai lapen puthai. Same Pankaj Jain abang ke pini medical department along alangliphan theklongledet tangpo. Kopima angton lenden kedo kopima ke Pankaj Jain inut ke medical department along ke ladak ke theklongledet tangpo, klemlongledet tangpo. Hala lamut pi alam kang. Pini banghini Karbi Riso aphan neping nangcheklo jok atum ma. Oh, labang ke joklo, ahokpet abang ilitum thangta pupe, ingsamjin pensi itum pulo, nangtum chingkir tha. Alam kachingki klarkle tik, diya nangpachehang oi, rat athengno kopi apot ma, kopi ajoine ma nangpachethan oi, laso aphi nangtum chingpu noi. Tame non soluk sodak apot nangtum la-an pin jongsi Karbi aphan nangkelang rem pulote, labang ke nangtum klemri pu alam si pulo, tame laso abang ta ahokpet abang ke, halaso ilitum aso ingjirlo, Karbipi lo, ne penan pusi chipu, ahok ne chobai apenan non ne chinidetlo, apenan pulote nang amethang a family ahem ke chepon-i bo Pankaj Jain ta. Ta non ke amethang a Pankaj Jain nang ahem chepon dorde seta piso aphan hala aphan pilo pu bo ilitum. Tame halaso asopi abang si aphan abang la nangkasar langno nangchebong lo nang nangchenglo. Ahem atum kaprek prek atum nang nangchebong charbo chenglo aphi abang alam thedutlo inut banghini aphan abang alomso aphan soluk sodak ong si, thana an mandetlo detain detlo la non abang itum dak pen chepon, joklo jatlo dak pen itum chepon thulong pulo abang itum chon cheponlo dak pen kepraplo itum lasi. Amutpi abang ke cherok toksi kenangji, longle phelang achesong ta itum plengplelang. Non lahai isi isi kaprek prek alam kinai klang. Lasi ilitum abang ke non ning kangsamse si kachesonglo. Halaso kachesong ame dele pathera pen nang. Kachesong ame kapakar hijan angbong ke itum ke lam kachidung pen kachepame abang ke hala abang ke klem nangnelo. Kechok kechokche konane dokok tahai, monit po choklimlelo. Tame kechok kechokche ta chepakeng nang, chejong nang, hala abang itum pine pon-ik nang.